Begore aro ekbar juju gojang Jumsodok Times-o toppettun. 39 polla danottomo kothin sibor danor udije ekkan suham adot lon Ponjorotton Jonokollan Buddho Biharor dayok dayikagun. Ejette hille 27 tarik 10 March 2025 sombar 39 polla kothin sibor danor mujungedi rage lo dan jai jukkol gorilak Ponjorotton Jonokollan Buddho Biharor dayok dayikagun. Senot jar jar lo dan dibar mone hoi tara lo dan di pariba. Ami bege hobor pei, lo dan poran dan, sene toma bola bole a toma aro ek ekkan poran lamba guri di pariba, jen nahi toma ek ek pudo lo loi pirilligunor poran ani paron. Okto olode benne 8tattun duri belle 2ta song. Hoboror udije parjar guribar ole 7629059951, Pobitro Chakma, a 7085733185, Pritimoy Chakma, 7630846284, Sujon Chakma. Ek ekkan hoboror somare gonatte obatte Jumsodok Times-o follow guri somar bodi thago, patturu turu. Bekkunore patturu turu. Ejette sadik adik Ponchoroton Jonokolyan Buddho Viharot kothin sibor dan obatte jar. Ei kothin sibor danot bekkunore patturu turu janeinei bekkunore bocchitte batte mui hojoli gorongor. Ei kothin sibor danot uposthit obanitte. Te aro 27 tarik ei Ponchorotton Jonokolyan Buddho Viharot ei committee-r uddoge 27 tarik roktodan sibir obatte jar. Iyot je je punyo guribar icche thai, roktodan guribar icche thai, tarayo bekkune ei je roktodan guri paribe.